José Sulaiman, presidente di Conseho Mundial di Boxeo pa casi 4 decada, ta e persona cu a eleva ingreso den boxeo, a fayece ayera na California, unda e tabata interna ya pa 100 dia pa problema di curason. Sulaiman tabata un lider cu corashi cu nunca ta duna pa perde. Pa Sulaiman nada tabata imposibel. E tabata wordo yama tata di boxeo. E tabata trata tur boxeo manera tabata su tanto esnan amateur, of sea Mike Tyson of Hugo Cesar Chavez. José Sulaiman a bringa su ultimo pelea di 12 round, pero e ta perde. Boxeo na tur rond di mundo ta lamenta e perdida di Sulaiman, cu tabata presidente di Conseho Mundial di Boxeo for di aña 1975. Na 1997, mi tabatin congreso aki di boxeo aki na Aruba y mi tabatin honor di entrevista José Sulaiman na aña 97 aki den studio di ATV. Y Noord Taekwondo, keto bay sigui train na scol na Kudawecha. Sperando cu pronto Sint Anna School su gymzaal ta cla, asina e taekwondistanan di Noord Taekwondo por cuminsa train back caminda nan a cuminsa. E hoben Jofmar Wever ta encarga cu e scol, ora cu Master Chaco Cornelio no t'ey. Cuminsamento nos ta bay move, pero te ainda na no no bisa nos ainda ki dia nos ta bay. Falta algo asina. Si. Pero nos papia di scol mes ora di torneo nan varios di boso nan ta competi? Si, Maria, Chaco ta laga mamisa 7, 8 mucha di nos scol bay bringa. Pero hopi di chikito nan nos a cuminsa train basta duro pa tin competencia na bin back, basta nan por bringa back otro. Pero Chaco ta scoge of ta segun training ta bay ora ta bisa? Si, e ora cu training ta bay, cu ta train, cu ta bringa, tur esey ta wak. Vooral esun esun na bieu, e ta wak cu ta bringa tur cona, pa ora di campeonato, e ta skirbi nan nomber pa nan bay. Nan ta bay ora. Si, nan ta bay. Pero bo mes, bo parti tambe ta pa yuda mucha chikito nan mas hopi cu ta posibel? Si, mi parti ta pa yuda Jaco y yuda mucha nan logra na caminda y ora Jaco ta viaha, e ta duna mi yabi pa mi keda train mucha nan. Bo ta keda encarga ora cu Si, mi ta encarga ora cu scol. Con ta e trabou ey? E trabou ta e trabou, berdad e trabou ta bon paso. Berdad e trabou ta bon paso. E experiencia bon. Si, e experiencia pa mi tambe y tin biaha bo cu djis laga e mucha nan tambe have fun, sabe, pa nan goza nan mes, pa ora nan tiki nan bira un tiki mas grandi, nan mes ta bay sinti nan mes cu nan mes ta bay madura un poco, nan ta bay sinti nan mes con train ta bay tambe y con bon nan mes train. Ora nan yega na Banchi Preto, nan ta bay sinti nan mes con como un bringador di taekwondo mes. Si, abo ta gusta laga nan diverti ora nan cuminsa, no? Djis laga nan cuminsa diverti ora nan cuminsa. Bon, esey muchanan di scol di Chaco Cornelio, muchanan di Noord Taekwondo, pero cu ta bay na Kudawecha pendiente pa move pa Sint Anna School, pero ainda no ta cla cu e gym local pa nan por move y practica caminda nan a cuminsa.